Halo, assalamualaikum, selamat sejahtera sahabat YouTube semua. Hari ini saya akan kembali memikat burung kutilang, yang mana rantingan saya sudah siapkan. Oke, untuk memikat kutilang, kita harus menyiapkan rantingan yang tegak, dia yang lurus dan jangan yang melengkur seperti ini ya. Kita mencari rantingan seperti ini, sahabat ya. Oke, sini tempat menaruh pikat ya. Spot saya kali ini di pinggir sungai ya. Oke, akan saya taruh pikat terlebih dahulu. Oke, selamat menyaksikan ya. Ya, berhasil.
Oke sahabat, kita dapat satu ya. Langsung dapat. Tidak lama ya. Ini pikat mudah, ajaran baru 2 kali ya. 2 kali diikatkan. Sudah berhasil. Oke, lanjut red kedua. Semoga berhasil lagi. Kita baru dapat satu, semoga masih ada burung yang liar yang lebih banyak ya. Karena cuaca tidak mendukung sahabat ya, artinya akan turun hujan. Mungkin akan saya lanjutkan di lain waktu. Ya sudah gelap ya, sudah cukup gelap. Ini akan turun hujan deras. Ya sudah mulai hujan ini. Kita sudah bisa untuk Oke sahabat, sampai di sini saya akhiri. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Semoga terhibur dengan video saya. Jangan lupa untuk dukung channel saya agar terus berkembang. Tanpa sahabat semua apalah kami. Sampai jumpa di lain kesempatan.